Di komo parti di gobièrnu nos ta sumamente orguyoso di nan ku nan ta bai representá Boneiru den e e proyekto aki di Fashion Kids na na Orlando. Ta algu great sigur pa saka Boneiru su nòmber padilanti i tambe lo tin diferente scouts i nan ku ta bai wak tambe ken ta e modelonan ku ta resaltá durante e e fashion show i esaki lo por ta oportunidat pa nan tambe ku nan por sigui krese den e mundu di di modelahe. Entonces pa nos si komo gobièrnu sigur nos a sostené nan den esaki i p'esei tambe nos ta hewe pa pa kuminá nan i tambe desea nan éksito riba nan biahe. Ta importante pa gobièrnu, no gobièrnu so pero instansianan konserní na Boneiru yuda hóbennan riba nan tereno di deporte, no pa loke ta trata modelahe so pero tur tereno mes? Sí, sigur. Esei ta bo tin ku wak tambe ku tin diferente otro tipo di arte ku no ta solamente e lokualnan ku nos a kustumá kuné, pero tin tin manera di deporte, pero tambe tin otro hendenan ku tin mas por ta deseo den parti di fashion, arte, kosnan ku no ta e kosnan mas bisa komun i koriente, pero si ta kosnan ku ta kresiendo awor aki i ku sigur tambe tin hopi oportunidat den e mundu ei. Entonces nos tin ku aportá na nos hóbennan tambe ku tin otro tipo di deseonan, otro tipo di soñonan tambe, pa duna nan e oportunidatnan ei tambe pa por sigui krese den e mundu kaminda nan tin pashon p'e. Local ku bo tin pashon p'e hopi bia ta sete e área ku mas ta trèk bo, push bo pa bai dilanti i bo por logra kosnan asina grandi den e mundu aki den diferente tipo di tereno i no solamente den e kosnan komun pero den kosnan tambe otro manera modelahe, arte, deporte tambe tin hopi oportunidat den dje i p'esei tambe komo gobièrnu nos ke stimulá nos hóbennan tambe pa tur lokual ku ta nan pashon pa nos por yuda nan den esei, duna nan empuhe nesesario pa nan por logra nan soñonan.